Fellow Gambians. Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali kontoŋ na Eye Africa Television o bundaa la. M be ali bisimillahi la, n si naa President Adama Barrow a la sunkari sali kontondiri kumakaŋo ɲiŋ fasari ali ye Mandinka kaŋo la. Ali niŋ ali baadimmaa le mu, Lamin AFF S Dabo. Kumakaŋo foloo dulaa to, President Barrow a ye kontondiroo ke Gambia bankoo diŋolu bee la, aniŋ moolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu lelu mu lamoyirilaalu niŋ juubeerilaalu ti ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ na karoo la. President Barrow a tententa ka a yitandi ko de, bii luŋo le keta luŋo ti meŋ ye a loŋ ko wo le ye kunfaaroo ke ɲiŋ sunkaroo la suŋo ɲiŋ na karoo la. Saayiŋ wo be daliiloo kamma la ka kidimandiroo ke niŋ feŋ na miŋ ye a loŋ ko misilimoolu miliyoŋ jamaa banku doolu kaŋ duniyaa kono taariŋ, Gambia fanaŋ be kafu la wolu ma puru ka sunkari saloo taa ka a juura. President Barrow a ko de, ɲiŋ sunkari saloo, a la juuraloo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ niŋ ka Ala tentu damma, aniŋ fanaŋ ka Ala la kuwolu fanaŋ ka wolu warandi jee doroŋ. A ko bari miiraloo fanaŋ ɲanta ke la le, miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ niŋ moolu la karoo la, ɲiŋ kamma la ko diinoo ye kuwolu landi ɲaameŋ na, moolu si i la kuwolu sambandi wo ɲaama. A bee be dendiŋ niŋ sunkari saloo ɲiŋ na karoo la. President Adama Barrow a tententa fanaŋ ka a yitandi ko de, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, moolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo mu jooraŋ kende baa le ti. Aduŋ Allah subhanahu wa taala, ate le ye hadamadiŋolu taa puru ka i ke munafandiriraŋ ti, bankoo la yiriwaa se soto noo ɲaameŋ na. Barrow a tententa ka a yitandi ko de, Gambia bankoo, a te ke noo la banku ti miŋ ye a loŋ ko a be yiriwaa noo la, niŋ a tara ko moolu dammaalu mennu be bankoo kaŋ maŋ teebeŋ kambeŋo balundi dammaalu teema, aniŋ fanaŋ kilimbaayaŋ, ka buuɲaaroo niŋ horomoo ke luwaa la fannaa la, wo fanaŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, aniŋ ka a je ko fanaŋ bankoo ɲiŋ a la yiriwaa be soto noo la ɲaameŋ, wo le mu moolu la deŋɲooyaa ti. President Barrow tententa ka a yitandi ko de, moolu la teesitoo ka wo fanaŋ taa ka a lafaa, ɲiŋ kamma la nata kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be bankoo la yiriwaa safeeri fannaa ɲiŋ na, meŋ mu National Development Plan ti. A ko de, moo bee la lonkaŋo le mu puru ka a je ko de, ka kata kuwolu taa ka i bee kafu ɲoo ma, ka a bula miraŋ kiliŋ, i si a je wo be soto noo la ɲaadii. President Barrow a tententa ka a yitandi ko de, Gambia mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko banku neemariŋ baa le mu. Bayiri Allah subhanahu wa taala ye neemoo meŋ ke Gambia bankoo ye, wo le ɲiŋ ti ko bankoo diŋolu mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu naata ke liimaaniyaa moolu lelu ti, misilime kundaa aniŋ Christian kundaa. A ko de, wo duŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be a kummaata baa baa baake le. President Barrow a ko Ala ye neema baa ke Gambia moolu ye, meŋ be dendiŋ niŋ n na kenoo la, kenoo miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko de, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye wo dii n na neemoo ti. N na bankoo la baa fanaŋ, wo fanaŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko neema baa le mu. Aniŋ bankoo niŋ i ye a juubee, a la moo yirikoo fannaa miŋ ye a loŋ ko wo le siyaata baa baa baake, wo le mu fondinkeelu la karoo la ti. A ko de, aduŋ wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo se bankoo maakoyi noo le puru a la nata kuwolu a se i timmandi ɲaameŋ. A tententa fanaŋ ka kiliroo ke fondinkeelu la ko i se i la kata kuwolu taa ka a lafaa baake. Ɲiŋ kamma la ko ɲinaŋ senoo la karoo la, i se i daa bulandi jee. A ko bayiri fondinkeelu niŋ musoolu, niŋ i bee kata kuwolu taa, i ye a tiliŋ niŋ senoo la fannaa la, i be a je la ko senoo yiriwaa miŋ ye a loŋ ko wo le ka soto jee, wo yiriwaa meŋ be dendiŋ niŋ senoo la karoo la, a te daŋ noo la ka a fo ko doroŋ ko a be ke la moolu la domoroo doroŋ, a be daŋ na wo la. A ko bari soto buloo se yiriwaa puru meŋ saŋ na la moolu si kari i la haajoolu taa ka i jaara noo senoo ɲiŋ na fannaa la. President Barrow tententa ka a yitandi ko fanaŋ a la mansakundaa, i be kata kuwolu ke la le, ka a je ko fannaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu malari feŋolu ti, ka yiriwandiroolu naa fee naŋ jee, meŋ mu kuraŋolu la karoo la ti. A ko fanaŋ looroolu la karoo la, wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be a sembentuyandi la le. Aniŋ fanaŋ kuu koteŋolu mennu ye a loŋ ko a bee be dendiŋ bankoo la fankoo la ɲaatotaalu la. A ko jaati kendeyaa fanaŋ niŋ i ye a juubee, a la mansakundaa be loo la le, ka a je ko de moolu la jaati kendeyaa, wo mu i la suula kuwo ti ɲaameŋ na, i se wo fanaŋ makatoo bayi noo ɲaameŋ. A tententa fanaŋ ka a yitandi ko de, m be ɲiŋ temboo meŋ to, a ko fondinkeelu, wolu fanaŋ la alihaaloo, a kuwolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a la mansakundaa, i la suula kuŋ le mu, aniŋ fanaŋ i be looriŋ wo la le, puru ka a je ko siniŋ saama fondinkeelu se yiriwaa noo ɲaadii le. President Barrow ate ntenta ka a yitandi ko de, a la mansakundaa mu dinkiraa le ti daamiŋ ye a loŋ ko i be teebeŋ kambeŋo ke kaŋ ne ka kafu ɲoo ma fanaŋ, ka sembentuyandiroo niŋ faasaaroo ke fondinkeelu la, ka londi munafaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le mu meccoo la karoo la ti, ka wo taa ka wo walaŋ fondinkeelu ye. Siniŋ saama i be a je la ko a se ke noo bankoo la yiriwaa a sotoo ɲiŋ sababoo, wo se ke noo ɲaameŋ na, niŋ fondinkeelu keta ɲaatotaa moolu ti, aniŋ fanaŋ yiriwaa sotondilaalu ti. A ko de ka ɲiŋ kuwolu fanaŋ bee muta ka a tobendi noo, wo be ke la ɲaameŋ na, wo le ɲiŋ ti ko fo Gambia bankoo bee moolu mennu be sabatiriŋ jee, i se kafu noo ɲoo ma ɲaameŋ, i ye kuta-kutayandiroolu ke i la ŋaniyoolu niŋ i la kekuwolu la, ka a je ko de, i bee deŋ ka bankoo la yiriwaa kuwolu taa ka wo sembentuyandi. President Barrow a tententa fanaŋ ka a fo ko moo bee la lonkaŋo le mu de, ka a je ko ka kafu ɲoo ma, ka ɲoo juubee ko misilimoolu niŋ kirisitiyanoolu, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ diina fuloolu, meŋ be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, a ko i si tenturoo ka tentendiri kuwolu ke, meŋ be ke baaroolu ti, meŋ si naa siniŋ saama dindiŋolu, i la saama mennu mu alifaalu ti, wolu la saamoo si walaŋ noo ɲaadii le, a si ke feŋ ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko siniŋ saama yiriwaa niŋ ɲaatotaa be tara jee. President Barrow a tententa fanaŋ ka hakkiloo ke ko niŋ i ye a je deemaari jamaa miŋ ye a loŋ ko wolu lelu sotota nuŋ, Gambia ye beŋ baa kataŋo meŋ soto Brussels, deemaari bundaalu, i naata ka laahidi jamaa dii puru ka Gambia bankoo faasandi noo, ɲiŋ kamma la Gambia bankoo la demokarasii, aniŋ fanaŋ a la kayiroo niŋ tenkuŋo, wo se yiriwaa noo ɲaadii le, aniŋ bankoo ɲiŋ fanaŋ a la ɲaatonkoolu, wolu se loo dulaalu taa noo, puru ka bankoo ɲiŋ taa ka a yelemandi noo, a la fankoo ɲiŋ be yiriwaa la ɲaameŋ. A ko juubee bee la lonkaŋo le fanaŋ mu ka a je ko ɲiŋ saritoolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu faralamaa be laariŋ bankoo ɲiŋ kunna, ka a je ko Gambia bankoo la balleeroo ka a wulindi santo, niŋ keebaaroolu niŋ katakuwolu la, ka a je ko bankoo ɲiŋ a la natoolu, i bee la timmandiroo ye ke moo bee la suulakuwo ti. President Barrow a tententa ka a yitandi ko de a la mansakundaa mu dinkiraa le ti daamiŋ ye a loŋ ko i be loo la le fanaŋ ka bankoo je, ka bankoo tankandi waati wo waati, bankoo ɲiŋ na tankoo mu i la suuloolu ti. Aniŋ kuwo kuruŋ niŋ a be dendiŋ Gambia bankoo la, a se siniŋ saama keebaaroolu mennu si too diyaa aniŋ too ɲimmaa saabu Gambia ma, a ko a la mansakundaa be loo la le puru ka wo kuwo ɲiŋ sembentuyandi. A tententa fanaŋ ka banku diŋolu bee kumandi, ka a yitandi i la ko de, loo dulaa miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a taa, wo le ɲiŋ ti ko i bee ɲanta Gambia bankoo la tiliŋo, aniŋ tenkuŋo, aniŋ ɲaatotaa niŋ yiriwaa, i ɲanta a muta la i bulu 12 la, i bee loo fanaŋ ka a je ko Gambia bankoo la kuwo ye suula, wo fanaŋ ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko siniŋ saama i la kekuwolu niŋ kebaaroolu, a si tara yiriwaa aniŋ ɲaatotaa baa naafee kaŋ bankoo kaŋ. A ko bayiri niŋ i ye a juubee, feŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ niŋ demokarasii ɲontaŋo ɲiŋ na, aniŋ hadamadiŋolu la ɲantoo, aniŋ kayiroo, aniŋ tenkuŋo niŋ hadamadiŋolu dammaalu teema, hadamayaa meŋ ka tara moolu teema. A ko niŋ i maŋ wolu taa ka wolu sembentuyandi, wolu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko bankoo ɲiŋ na yiriwandiri nata kuwolu, a ka munta wolu timmandiraŋolu le mu ti. President Barrow tententa fanaŋ ka a yitandi ko de, neema baa miŋ ye a loŋ ko Ala ye a dii moolu la, meŋ mu kilimbaayaa ti, ka deŋ ka ɲoo muta, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko niŋ moolu bee naata ka wo balundi, a ko wo be ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko siniŋ saama a bi naa yiriwaa baa le saabu la. A ko wo to a be kumandiroo ke kaŋ mansakundaa dookuulaalu la, fanje kafu dookuulaalu, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko kiliŋ kiliŋ naalu, mennu fanaŋ ka i daa bulandi yiriwaa kuwolu to bankoo kaŋ. A ko a be i bee kumandi la de ko ɲiŋ kafoolu bee aniŋ ɲiŋ moo siifaalu bee, i si deŋ noo ɲaadii le, i bee kafu ɲoo ma siniŋ saama ka a je ko bankoo la yiriwaa kuwolu, wolu se timmandi noo ɲaadii le, aniŋ fanaŋ wo natoolu, i bee si naa bula noo niŋ yiriwaa kono. President Barrow, a tententa fanaŋ ka a yitandi ko de, m be ɲiŋ temboo meŋ to, a ko niŋ i ye a juubee, bii luŋo la de, ɲiŋ sunkaroo miŋ ye a loŋ ko wo le banta teŋ, a ko sunkaroo ɲiŋ, a la baŋo la karoo la, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a ye moolu soo niŋ hakkiliyoolu le la, hakkiloo miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ miiraloolu la, miira kuwolu mennu mu yiriwaa la sotoo ɲiŋ ti. Bari niŋ i ye a juubee duniyaa kono taariŋ, Gambia bankoo kata kuwolu meŋ ye a loŋ ko bankoo ɲiŋ ɲanta wo le ke la, bankoo la yiriwaa fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo te ke la feŋ ti meŋ be moo kiliŋ kumpa la, kaatu ki moo bee la denkuu le mu. President Barrow, a tententa fanaŋ ka a yitandi ko de, a ko moo bee ɲanta i la loodulaa taa la le. Simfaɲaa miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le ke la puru ka a je ko bankoo la yiriwandiri kuwolu i si i daa bula noo jee ɲaadii le. Aniŋ fanaŋ niŋ i ye a tara ko wo yiriwandiri kuwolu ɲiŋ i ye i daa bula jee fanaŋ, siniŋ saama i la loodulaalu, moo kuŋ kiliŋnaalu si a je ko bee la denkuu le fanaŋ mu, ka juloo ɲiŋ muta a ye bambaŋ. I be a je la ko wo hooliye ɲiŋ bi naa bankoo wati la le, ka yiriwaa niŋ ɲaatotaa aniŋ tenkuŋo ka wo sabatindi bankoo ɲiŋ a la nata kuwolu, wolu se timma noo ɲaadii. President Barrow tententa ka sasiroo ke moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu lelu mu diina ɲaatonkoolu ti, misilime kundaa niŋ Christian kundaa. A ko i si bambaŋ de, i si duwaalu taa ka a siyandi, bari duwaalu wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be bankoo nafaa la baake. Aniŋ fanaŋ i la kawandi kuwolu, i si kari moolu suusundi niŋ feŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be tara dendiniŋ kayiroo la, wo kayiroo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo lonta wo le la, fo wo si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko duniyaa hadamadiŋolu bee faŋo si munafaŋ noo a la ɲaameŋ. Aniŋ fanaŋ, kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ niŋ moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu lelu be bataalu niŋ tooroolu kono, wo bataalu niŋ toora kuwolu fanaŋ i si duwaa siyandi puru wolu bee tooroolu ɲinnu, i si bo noo ɲaadii. Moo doolu mennu ye a loŋ ko i ye saasaa waraŋ kuuraŋolu soto, aniŋ toora kuu koleŋolu, aniŋ fitinoolu niŋ koleyaa kuwolu ye moolu mennu soto, wo bee si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo koleyaalu bee si naa ke feŋ ti meŋ be daŋ na. President Barrow, a tententa fanaŋ ka a yitandi ko de Gambia bankoo de, bii luŋo la, a ko moolu ɲanta le ka a je ko bankoo diŋolu bee ye kafu ɲoo ma fanaŋ, ŋa a je ko m bee la deŋ ɲoo la, wo le mu semboo ti, aduŋ semboo duŋ wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo ɲiŋ kanandi noo la. A ko woto de, a be temboo meŋ to saayiŋ teŋ, a la yaamaroo a be meŋ dii la moolu la, wo le mu moolu si loo noo, ka a je ko de kuwolu mennu ye a loŋ ko wo le mu tiliŋo ti, aniŋ fanaŋ ɲoo horomoo niŋ buuɲaa, aniŋ ka dookuwo ke danna siiriŋo ɲiŋ fanaŋ na de, dookuwo meŋ ye a loŋ ko siniŋ saama, a bee be bankoo la yiriwaa ɲiŋ, a be wo le saabu la. A ko woto de bankoo diŋo bee, a be bee kumandi la, puru moo bee si daa bula noo, teebeŋ kambeŋo ye tara n dammaalu teema ŋa ɲoo muta, ka a je ko yiriwaa be soto noo la ɲaadii le. Gambia bankoo la ɲaatotaa ka a ke bee la suula kuu ti, bee la denna kuu fanaŋ ti, aniŋ fanaŋ bee si n daa bula jee na kata kuwolu niŋ na feeroolu to. President Barrow a be a la kumakaŋo jindi la, a ye tenturoo niŋ jayiroo ke, ka moolu bee bisimilaayi, aniŋ fanaŋ ka duwee bee ye sunkari sali diimaa baa la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kumakaŋolu ti mennu ye a loŋ ko ŋa wolu lelu fasari ali ye Mandinka kaŋo to. President Adama Barrow, a la sunkari sali kontondiri kumakaŋolu ɲiŋ, ali be a lamoyi kaŋ Eye Africa Television bundaa ɲiŋ ne to. M be a fo la ali ye ko ali niŋ ali baadimmaa le mu, Lamin AFF S Dabo. Alamaa Ala ye n tanka, Alamaa Ala ye n sutura, Alamaa Ala ye n hijaabu, Alamaa Ala ye n so yiriwaa baa la, a ye n tanka kataalu niŋ kataatoo la. Alamaa na jamaanoo sumayaa la, a ye m maabee sunkari jamaa jamaa la, sali jamaa jamaa fanaŋ na, kayira kono. Wassalam.